India athe BJP ke All India party. Lason smaller state kehang do. Mo isi jitia time frame isi apor lo pute lake klemvekpo BJP atum abang. Dak chot ke non men men dak pivong pute hoitu konane abang dak puduti. Lasi isi package asonsi konane mo labang ke apor nanglelo te labang ke solution BJP ke smaller state agenda dolo. Sitame alongtin kadi kadi labang ke kangsai longlang konasi pine abang apor lote lake longvekji labang. Ako especially Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke pudelo non prapjin pen chiklo ejon joni angbong tripartite talk do-i. Dak ke council atum dopo, Karbi Anglong pen la Hemprek kehang asong an dopo, central government, state government dosi, Chief Minister initiative pen Home Minister, kalite Prime Minister level talks dopolo. Sanite ala Doctor Momin aphuthak kang puna, kosonsi mane labang ke, bang party high level masi action en. Action en en alam abang netum chinine, sitame labang ke party atum pen kipu ke lahelo, je madu ta spokesman atum pen bahira abang ke TV media atheno lam jai nangne. Ang baji spokesman kali la. Kali lasi pule, laso alam abang ke alang Chief Minister methang si bang ipu. Party a-president ta dolo, Dilip Saikia ta dolo, netum ta dolo, MLA atum ta do, MP atum ta do, minister atum ta do, district a-president atum ta do, senior atum ta dolo. So, arni si bang Chief Minister methang si pulo, je MP atum, MLA atum, minister atum ke non labangso election aphrang aphrang ke nangtum kadokave sitame press media atum along lahai ningje dun tabre, lasi press media atum pen ke masi ningje ma pu abang ke mo pen alang ningjelo. Si lahai atum si ningjepo, lasi non ang mane komat pine ningjedet pulo tangte labang ke nelitum ta alang gute a-footage abang ke nelitum ta longle. Lapen exact kopi tong ningjedet ta lata longle belang. Lasi lahai kadokave kangsai abang ke nelitum ke lake state atum abang do, lasi state atum ta bang lahai ta theklonglo pulote bang nang-arjulo pulote nelitum so ateng kepo, laso ateng chingvai po. Seta mo pen clear lo ke autonomous state alam abang ke lake komat individual pu abang ke belek lo. Seta party abang ke nelitum ke clear. Je autonomous state abang mera thanlo mati. National a-leader atum, L.K. Advani pen chenglok, Rajnath Singh pen chenglok, Tapir Gao pen chenglok, pini Chief Minister anta non het jong 27, 28 a-organization pen chingki ahut anta, Dispur along chingki ahut anta, pini abang ke autonomous state alam abang ke Prime Minister pen non, Home Minister pen non, tripartite talk ke nangdo pipo pulo tangte, ladak ke thang ahonde avelo ke. Aku dakam avelo mati, autonomous state alam abang ke. Lasi dak abang ke BJP pu party ahin pen ta clear lo, lapen sorkar ahin pen ta clear lo. Chief Minister masi initiative nang-endun pulote sorkar ta dak ke clear lo mati autonomous state alam abang ke. Lapen Chief Minister dak Diphu along abang batai batai tin tame autonomous state alam ke bang lang ningje kangdak. Ningje dak dak abang ke. Lasi autonomous state alam aphuthak ke lake, dak ke BJP asorkar lapen BJP aparty pen abang clear lo lake. Ladak thang aku dakam avelo. Si mo pen neli pulo ke je Congress atum dak ko-an aningkan ne ke desh ahon lo. Pini abang ke district along ta resolution masi en lang autonomous state aphuthak. State atum ke lake aphi alam lo, ho national atum aphi alam lo. National a-leader atum ke autonomous state alam ke lake chini men chinine. Rahul Gandhi abang ta chinine. Pulo tangte pini abang ke lasi laso alam abang ke netum abang ke clear lo dak pensi, je nangtum jongsi effigy burning labang ke nangtum lake keklem ta ma drama pusi nelitum ke pusi. Athe, oh, conspiracy lo, rat aphan kepamanghuji aphan chot. Oh, lapen politically abang ke motivated pu abang si nelitum athe double standard. Alangtum policy, alangtum asorkar do ahut ta klemkle. Alangtum aparty pen ta laso alam ke clear kali pulo tangte pini abang ke laso alam ke ningje pu abang ke lake dak ke alam masi avelo. Si nangtum chepaklang damnon, district ta chepaklang damnon, national ta chepaklang damnon, state ta chepaklang damnon. Laso tha. Oh, Amarsing Tisso ahut dak parliament along ningje bom ahut ta, ningje bom ahut ta alangtum autonomous state pulo tangte autonomous state pulote leader of the opposition ke alang ke deputy leader pulo tangte Amarsing Tisso ke lam ningje bom ke alang ta support dun nangji pulo. Lam ethe bak alang ta ningje dun nangji, हाँ, वो जो कहा था, वो कहा है, वो तो माने, वो तो सच है pu ningje dun nangji pulo thurdun pen. Ningje dunde mati. Kangnek dun choi. Ba dodun joi pulote alangtum kopilo dak support alam si. Lasi alam sir. La pini la Congress atum protest bom along. Latum pini pon ke la Doctor Momin jongsi diya chevang he pulote latum Congress atum abangke council tame gherao dam, labangso aphuthak nangchimai. Oh, lasi pen itum clear lo mati. Si Numal Momin labangso a comment kipi abang itum ta longlap-le lang mati. A footage masi itum ta longlap-le lang. Konani pen konani pensi longchet lang mati. Lasi alangli pen itum chetong longle lang. Lata isi lo. Hini lamthe abangke alang kopine kaningjedun abangke lake individual kopine tahai mene. Sita pen thanlo mati. Party ahin pen abangke Chief Minister ahin pen ta clear pi-etlo je lahai kene la issue amokha, pine alam amokha abangke lake party pen related lapen government pen related ajahak ahormu an ke la abangke important issue amokha an ke lake party along spokesperson do, district level non, state level non, national level to ningjepo. Si alangli ithe theni mane pen social media pensi longlo, nani pen longlo, so ningjedetpo. Si laso alam abangke netum ta longlap-le lang, alang pen chetong longle lang, details netum alang pen charjupo. Plus party high command atum ta do, party high command mane state along ta state a president do, chief minister atum ta do. Si alanglitum si kapinkhat alam, je kapinkhat alam abangke lalo, je MLA lapen minister atum ke non laso aphrang abangke comment pita bri ba ningje ta bri ba pu alam si kapinkhat do apot laso alam tame hadak jongsi halatum nang arjulo pulote netum laso alam ta than unpo. Si netum kelongdun ke lason si longchok. Lasi sitame pini Congress atum abangke la political motivated lapen ke political labangso a conspiracy aphan ahokpet alangtum keklem thekthe ke-un-e alam abangke che-divert si pini abangke rat aphan. কাৰণ আমি দেখিছো কংগ্ৰেছে ইয়াত ভাৰত দেশত আজি 55 বছৰকে অধিক তেখেতসকলে ৰাজ কৰিছে। ঠিক তেনেকা অসম ৰাজ্যিকো ঠিক তেনেকা সিহঁতে 55 বছৰ সিহঁতে ৰাজ কৰিছে। ঠিক তেনেকা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ঠিক তেনেকা 55 বছৰকে অধিক তেখেতে ৰাজ কৰিছে। আজি এই নেশ্যনেল পাৰ্টি, আজি সেই নেশ্যনেল পাৰ্টিয়ে আজিলৈকে খোলাকৈ আজি অট'নমাছৰ কথা আজিলৈকে খোলাকৈ সিহঁতে আজিলৈকে মাত মাতিব পৰা নাই। কাৰণ ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলৰ সিহঁতে আজিলৈকে ৰিজলিউশ্যন ল'ব পৰা নাই। ষ্টেট লেভেল ঠিক তেনেকা, ষ্টেট লেভেলটো তেনেকা সিহঁতে ৰিজলিউশ্যন ল'ব পৰা নাই। নেশ্যনেল লেভেলতো ঠিক তেনেকা সিহঁতে ৰিজলিউশ্যন ল'ব পৰা নাই অট'নমাছ ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত। ঠিক তেনেকা চৰকাৰ থকা সময়তো ডক্টৰ মনমোহন সিং অসমৰ পৰা ৰাজ্যসভা MP হৈ পেলাই তেখেতে 10 বছৰ MP, 10 বছৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হৈছে। তেতিয়া বীৰেন সিং ইংতি আছিলে MP, Tarun Gogoi আছিলে চিফ মিনিষ্টাৰ। সেই সময়তো অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা এছেম্বলি ভেটি বা কাউন্সিলৰ ভেটি বা নেশ্যনেল পাৰ্লিমেণ্টৰ ভেটিটো সিহঁতে আজিলৈকে এটা মাত মাতিব পৰা নাই। কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহাৰ পিছত, 2014 চনৰ পিছত আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি 2018 চনত আজি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও তিনিটা জিলা অফিচ বেয়াৰাৰ্ছ আৰু MLA, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যিমান MLA আছে, তাৰপিছত যিমানজন আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমাৰ চিনিয়ৰ কাৰ্যকৰ্তা সকলো লৈ পেলাই এটা স্পেচিয়েল এটা special meeting, special এটা মিটিং মাতিছে গুৱাহাটী দিছপুৰত। সেই সময়ত এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা লৈ পেলাই আমি অসম চৰকাৰে হওক বা ৰাজ্যিকে হওক, আমি কিন্তু কেতিয়াও আমি বাধা নকৰোঁ। আমি অট'নমাছ ষ্টেটৰ ইছ্যুৰ ওপৰত আমি কেতিয়াও বাধা নকৰোঁ বুলি এটা আমি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। সেই সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পিছত আজিলৈকে কোনো চিফ মিনিষ্টাৰে অট'নমাছ ষ্টেটৰ বিৰুদ্ধে আজিলৈকে কোৱা নাই। অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা লৈ পেলাই চিফ মিনিষ্টাৰে অপেনলি কয় যে আমি অট'নমাছ ষ্টেটক লৈ পেলাই আমি দিল্লী আলোচনা কৰিম বা আমি সবক লৈ পেলাই আলোচনা কৰিম। আৰু অট'নমাছ ষ্টেটৰ ক্ষেত্ৰত আজিলৈকে তেখেতে কোনো মানে তেনেকা কণ্ডেমো কৰা নাই। তেখেতে ভাল এটা কমেণ্ট দিয়ে। দিছপুত থকা সময়তো বা গুৱাহাটী অহা সময়তো, ডিফু অহা সময়তো তেখেতে ভালকে কমেণ্ট দিয়ে। তো আজি এই সুযোগ লৈ পেলাই আমাৰ MP ডাঙৰীয়াও দিল্লী পাৰ্লিয়ামেণ্টত কোনো ৰুলিং MP-য়ে অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা লৈ পেলাই কোনো MP-য়ে তেনেকা কোৱা নাছিলে। কিন্তু আমাৰ MP, বৰ্তমান MP Amarsing Tisso পবিত্ৰ সদনত, পাৰ্লিয়ামেণ্টত তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা লৈ পেলাই তাত উত্থাপন কৰিছে। এতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আছে, হোম মিনিষ্টাৰ আছে, ডিফেন্স মিনিষ্টাৰ আছে, গোটেই ছিনিয়ৰ বিজেপি মিনিষ্টাৰবিলাক আছিলে, আমাৰ চৰকাৰৰ মিনিষ্টাৰবিলাক আছে, জে পি নাড্ডাও আছে। তো এই সুযোগ তেখেতে লোৱা, তাত আমি উত্থাপন কৰিছে। তো আজি কংগ্ৰেছে সাহস আছিলে নে? কংগ্ৰেছ সাহস আছিল? বীৰেন সিং ইংতি ইমান বছৰ যে এমপি হৈছে, পাৰ্লিয়ামেণ্টত অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা তাত ৰাইজ কৰিছে নে? কোনো কৰা নাই। ঠিক এছেম্বলি তাতো আমাৰ এমএলএ সকল, বিদ্যা সিং ইংলেঙে হওক, দৰসিং ৰংহাঙে হওক, ৰূপসিং তেৰণে হওক, তেখেতসকলে এই যোৱা কোকৰাঝাৰত যেতিয়া এছেম্বলি হৈছে, তাত কোকৰাঝাৰৰ এছেম্বলি হৈছে, তাত অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা তাত ৰাখিছে, six schedule autonomous ষ্টেটৰ কথা তাত ৰাখিছে। এই সুযোগ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমাক দিছে, পাৰ্লিয়ামেণ্টতো দিছে, এছেম্বলিতো দিছে। ঠিক তেনেকৈ আমি আমাৰ এই চিএম ডাঙৰীয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, উঠনি আমাৰ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্টে ক'লে, 25, আপোনাৰ 26 জানুৱাৰীয়ে হওক, 15 আগষ্টে হওক, অফিচিয়েলি প্ৰগ্ৰামত তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথাটো তেখেতে অপেনলি কয়। তাৰ আগত কোনোবা চিএমে কৈছিলে নেকি? কংগ্ৰেছৰ চিএমে কৈছিলে নেকি অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা? অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা কোনোবা মন্ত্ৰীয়ে কৈছিলে নেকি? কোৱা নাই। 15 আগষ্টত কৈছিলে নেকি কোনোবা চিএম? কোৱা নাই। কংগ্ৰেছৰ চিএম বা কংগ্ৰেছৰ চিএম 26 জানুৱাৰীত কৈছিল? কোৱা নাই। কিন্তু আমাৰ চিএম ডাঙৰীয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং অফিচিয়েলি অট'নমাছ ষ্টেটৰ কথা। সেইকাৰণে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমি জিলা ভিত্তিয়ে হওক, ষ্টেট ভিত্তিয়ে হওক বা নেশ্যনেল ভিত্তিয়ে হওক বা চৰকাৰে ষ্টেটে হওক বা আমাৰ ইয়াত অট'নমাছ কাউন্সিলে হওক বা নেশ্যনেলে হওক, অট'নমাছ ষ্টেটৰ কাৰণে আমি এইটো ক্লিয়াৰ, কোনো ইয়াত সন্দেহ নাই। তো সেইকাৰণে আমি কংগ্ৰেছসকলে আজি ইফিজি বাৰ্ণিং কৰিছে, আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। যদি সাহস আছে সিহঁতে ডিচিশ্যন লওক, এতিয়াও সময় আছে। সিহঁতে যদি কাৰ্বি আংলঙৰ ইছ্যু ওপৰত, কাৰ্বি আংলঙৰ ডিমা হাছাওৰ এই ইছ্যু ওপৰত সিহঁতে যদি ইণ্টাৰেষ্ট আছে, সিহঁতে চিৰিয়াছলি আছে, তেনেহ'লে সিহঁতে ডিচিশ্যন লওক, ৰেজলিউশ্যন লওক। যদি সাহস আছে, গৌৰৱ গগৈ ডিচিশ্যন লওক বা ৰাহুল গান্ধী ডিচিশ্যন লওক, কিন্তু সেইটো সাহস নাই। আমাৰ নেশ্যনেল লিডাৰবিলাক আহি পেলাই, ছিনিয়ৰ আমাৰ যেতিয়া হেৰি আছিলে, এল কে আদৱানী প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে, তেখেত হাফলঙত আহি পেলাই বা খেৰণি আহি পেলাই তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেট কৰাৰ ক্লিয়াৰলি কৈ গৈছে। ৰাজনাথ সিং যেতিয়া প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে, এই ডকমকা আহি পেলাই তেখেতে ক্লিয়াৰ কৈ গৈছে। তাপিৰ গাঁও লিখিতভাৱে, তেখেতে জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছিলে, তেখেতে অট'নমাছ ষ্টেট ইছ্যুৰ ওপৰত তেখেতে লিখিতভাৱে দিয়া হৈছে। আজি কংগ্ৰেছে ক'ত আছে? তো সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আজি আপোনালোকে প্ৰেছ যোগেদি আমি অট'নমাছ ষ্টেট কথাৰ ওপৰত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কোনো ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই, কোনো এপ্ৰিহেনশ্যন নাই। আমি ক্লিয়াৰ কাট অট'নমাছ ষ্টেট, আমি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ নেতাই হওক, ষ্টেটৰ নেতাই হওক বা নেশ্যনেল নেতাই হওক, আমি কোনো ইয়াত নাই, আমি ক্লিয়াৰলি আছোঁ, ষ্টেণ্ড ক্লিয়াৰলি আছোঁ, আমি অট'নমাছ ষ্টেট।